Baik, terima kasih jama Pakcik Jasman. Saya radu nyumbang ke lagu kesayangan. Dijara mulah peluat min ibu-ibu jama Ina Luni Iis jak Sipang hanitian. Ya. Kasih galan kasih ngusungki. Dipersilakan. Apa? What? Ya, terima kasih jamaah Inaluni Iis. Saya radu torok hatina memeriah ko sampai mid di kediaman ham di Kebianto. Jadi mohon bersabar. Kang lagi mungkin dilanjut ke ham satu dua lagu sebenarnya acara itu dimulai. Ya, minamo nina jajama Meksiko ring-ringan pengantin ataupun inai maju ham adu diiringi ja lamban ni Adinda Radesta Putra mid di kediaman ni Bapak Luni Habzon dija teliak ham mempelai pria ada Adinda Riki dan juga istrina Syahaduni iringi minak muakhi kaunina. Kami ucapkan selamat datang kepada seluruh keluarga besar dari pesisir barat, keluarga besar dari pihak mempelai wanita. Selamat datang di kediaman kami di Pekon Luas, Kecamatan Batu Tulis, Kabupaten Lampung Barat. Dipersilakan untuk memasuki lokasi resepsi ataupun tempat yang telah disediakan. Mungkin langsung saja untuk kedua mempelai ataupun kedua pengantin untuk menempati pelaminan yang telah disediakan, dan kepada keluarga besar baik para dari keluarga besar pria maupun wanita dipersilakan untuk duduk di kursi yang telah disediakan. Kepada keluarga besar dari pihak Pekon Luas ataupun pihak mempelai pria agar kiranya mengarahkan pihak Kuahi Ham ataupun pihak Besan Ham untuk tempat duduk nitian ataupun ham nitian mejong saya ibu-ibu na pun juga bapak-bapak na. Jadi sekali lagi kami ucapkan selamat datang di kediaman kami kepada keluarga besar kami dari pesisir barat, keluarga besar dari pihak mempelai wanita. Dipersilakan untuk menempati tempat yang telah disediakan ataupun tempat sesuai yang diarahkan oleh keluarga besar ataupun panitia pada hari ini. Minamaki kau nyina. Alhamdulillah rabbil alamin jauh haduti saksi keham jajama minak muafikham jak pesisir barat ataupun jak kehoi adu sampai hatina ngiringi inai majuham dan injuk bagi ini tian huang kedua pasang pengantin padu bersanding ataupun mejong hatina di pelaminan. Lupa ku dinana ku seperti pada puang ku hatang di palapang di pasuki di satu nyawa, adanya tahu nyawa. Terima kasih sampai ke sikam jama Pak Irwan. Saya Radu menyumbangkan satu buah lagu. Untuk lagu Sega Katong dija kutawak ke sikam pai kitu bang Radu berkenan jama pihak besan. Kirana bersedia untuk jajama menyumbangkan satu ataupun dua buah lagu. Baik ja bapak-bapak ataupun ibu-ibu. Kidang kika kirana lagi butuh istirahat di api kampai. Ya, opana buat jajama kam nyaksiko ja pihak besan. Terus sekaligus jawab api hal ni pengakapan ataupun dikilu dengan hormat jama seluruh malim sai wat di kelasa tihakap katina kam dapok jajama mejong di Bahtaruk di hadap ni panggung di kursi saya radu sediako guna ngin kham dapok katina jajama nyaksiko acara resmi kham kapan katina kak sebuah lagi. Jadi sekali lagi tihakap katina jama kham kupok seluruh malim saya tano lagi mejong di kelasa tihakap katina kham dapok jajama mejong katina di kursi di Bahtaruk saya radu sediako. Ano gawah atas perhatiannya, terima kasih. Terima kasih kami ucapkan selamat menempuh hidup baru kepada Adinda berdua, Adinda Riki dan Yani. Mudah-mudahan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah dan mempunyai keturunan yang berguna bagi nusa bangsa serta agama. Amin ya rabbal alamin. Luar biasa. Lawok kenangan kayaknya masalah judul. Jadi mungkin sesuai jamaah asal nih tian jak pinggir lawok. Jadi ki dunggak aja agak asing mungkin bagi ini tian. Syukur alhamdulillah lagu ini kayaknya masalah apina pop apina jadi kita sehubungan orkes Hamdi Kebianso. Terima kasih jamaah grup UK Musik. Saya dapok katina mengiringi segala jenis lagu dengan baik dan sempurna. Jadi jamaah mina muaki kau nyena itu bang katina wat sasmaya kamagang dok guai baik katina besunan ataupun katina injo kebianso dapok haga katina ngedo hiburan itu katina wat sumok ni hati dapok katina ngehubungi UK Musik wat nomor HP-na di 0852 7979 7966 ataupun untuk lokasi kediaman nitian wat di Pekon Gunung Sugih tepatnya di kebelah ni kantor sekretariat Golkar. Jadi kano gawoh hino iklan na cuti. Nah, karena nyak ni ribuak kepangah jadi cawa-cawa kaya mak ti promosi karena. Jadi minamori kau nyina apa jama pemandu acara kado haga mulai kodoham atau ki lagi haga lanjut hiburan. Ya, mungkin acara ham sabok lagi makung dah haga timulai ham, cuman untuk kapina nyen dia lebih siap ham mid di satu buah lagu lagi. Ajo cipta ni tian di panggung kau ibu-ibu kidang mak kida pok hitung. Jadi siapa kaki kana ibu-ibu nesai dapok haga nyanyi. Nah, ibu-ibu jak khoi teman. Ibu-ibu jak khoi ataupun jak pihak kuari perempuan aja bahasa. Kikahu bapak-bapak teduhku ibu-ibu na bunjak lagi meriah na. Jadi rupana ibu-ibu kuari ham ataupun pihak besan ham tian mejong di lamban agak mesebol. Jadi lain hak hagati mawat tiapi ko. Cuman mungkin kak kado ja acara inti kak lagi ham lagi agak lanjut hiburan jadi tiu hau mone kak lagi. Dija langsung gawah sesuai jama atensi saya kado koho sesuai jama urutan na wat atensi jak perwakilan petugas nunggu gulai. Ki cacaan aja jina jama Bapak Luni Equin. Jama Bapak Luni Equin dipersilahkan. Usulan jak petugas nunggu gulai. Yang milih saya betul asal gue menyanyi. Yang milih saya betul asal gue menyanyi. Yang nyanyi gue Yang nyanyi gue. Terima kasih. Terima kasih jamaah perwakilan.